S'archipìscamu de Casteddu Mussennor Giuseppe Baturi at apertu sas jannas de domo sua in sa sede istitutzionale de s'Episcòpiu pro dare sos augùrios de Nadale. A s'addòbiu ant picadu parte rapresentantes de sòtzios e istitutziones religiosas che a sa Comunidade Ortodossa chi b'est in Casteddu. Duas fèminas, una ucraina e s'àtera russa, ant cantadu paris in sinzu de pache, dedicande a Mussennor Baturi cantos traditzionales. Sa Caritas diocesana in Tàtari at torradu a fàghere su pranzu de Nadale, chin sos òspites e sa presèntzia de s'archipìscamu Gianfranco Saba. Custu manzanu in sos locales de sa Fundatzione Accademia Casa di Popoli, Culture e Religioni, in Li Punti, prus de duchentas pessones si sun sètias in mesa pro cumpartire unu mamentu de allegria, in cumpannia. B'est istadu fintzas unu mamentu artìsticu a incuru de sa cantante Cecilia Concas. E pro sos volontàrios chi cada die sun a disponimentu de sas pessones in dificultade est una faina normale, ca sa povertade e su bisonzu a dolu mannu non connoschen dies de festa. Mèrcuris de sa chida ch'intrat s'at a ischire su nùmene de su candidadu a presidente de sa Regione pro sa coalitzione de centrudestra inditadu dae Meloni e Tajani chin Salvini in cullegamentu chin Casteddu. Sa die imbeniente s'an a adobiare totu sos cumponentes de s'àrea chi in custu mamentu faghet capu a Antonella Zedda, coordinadora de Fratelli d'Italia. Duncas at a essire a campu chie an isseperadu intre Christian Solinas, Paolo Truzzu e Luca Saba. Carchi boche informada antìtzipat puru chi b'est peri un'àteru nùmene importante prontu a essire a campu. In s'ìnteri Graziano Milia, fundadore de Rinascita Sardegna, sìndicu de Cuartu, at definidu un'atacu a s'autonomia sarda sa detzisione de su guvernu de blocare una parte manna de su cullegadu a sa finantziària duamiza e bintitres. Ponende a banda su mèritu de cada cuntestatzione, est un'ategiamentu chi punnat a tropedire, si no a negare cada autonomia legislativa de sa Regione Sardigna, sutalìniat Milia. Fintzas ue s'Istatutu e sas normas de atuatzione li dan cumpetèntzias primàrias pretzisas. Su Cussizu de sos Ministros at cuntestadu 19 artìculos chi pertocan sete matèrias, mescamente ambiente, sanidade e provìntzias, concruit Milia. Est craru s'acanimentu, afrontende chistiones de pagu contu, chi si podet giustificare petzi chin sa volontade de non negare cale si siat autonomia. A sas ùndichi custu manzanu su mercadu de San Benedetto de Casteddu fit prenu a isticu. Unu pore de zente fit comporende sas ùrtimas cosas pro ammaniare sos pranzos e sas chenas de custas dies de festa de colare in famìllia. A dispetu de sos prètzios caros pro sas festas non si rispàrmiat e in mesa s'acatan antipastos chin salumes e casu locales, primu, peta e pische, birdura, durches e, immancàbile, s'ispumante. Mancu su bentu forte de custas dies at firmadu sa zente chi at prenadu sas carreras de su centru pro fàghere sos donos de s'ùrtimu mamentu. E non podian mancare sos mercaeddos chi oramai dae set'annos àniman Prata Ienna e su Cursu, dae sas deche de manzanu a sas nobe de sero. E in cue si podet isseperare cale si siat cosa fata in Sardigna, dae sas licanzias enogastronòmicas a s'artesania. Unu viazu de vida e traditzione pro mèdiu de sas fotografias de Massimo Locci, Virgilio Piras, Giusy Scanu e Donatello Tore, pro ammentare sos mamentos prus importantes de sa festa de Santu Frantziscu de Lùbula, chi si rinnovat in maju in Santu Gabine de cada annu. Una festa chin radichinas fungudas in su tempus, contada chin sa mirada esperta dae Grassia Deledda puru in unu de sos romanzos suos prus famados, Elias Portolu. In sas fotografias de sa mustra, chi tancat oje bintitres de Nadale, sas caras, sos mamentos, sos ritos chi, in maju, in sas deche dies de sa novena, partin su tempus de sos nobinantes e de sos piores. S'obietivu de sos fotògrafos ch'at colliu s'acasazu, sas precadorias, s'amistade, tistimonzos de unu tempus passau, cando in sas cumbissias b'istaban famìlias intregas chi colaban su tempus precande e cumpartinde gosos e tristuras. Contipizadas dae sos piores, custodes de ritos anticos chi daban cara pro donare a totus, pellegrinos e nobinantes, un'esperièntzia ìntima e familiare, acumpanzados dae s'ispìritu de Santu Frantziscu, chi s'intendet galu oje in cada cuzone de su santuàriu e chi s'intendet mescamente in pessu chi s'intrat in su cantzellu e in pessu chi s'intrat a sa crèsia, ube su santu dae su nizu acollit chie arribat a pedire cufortu, a torrare gràssias pro una gràssia. gràssia ritzivia, a aperrer su coro chin sa securesa de àere una risposta.